Mga tangay, maglaro kami. Kumpi kami ngayon eh, tangay kulot. Panoorin yung laro namin. Mario! Simula na ang laro. Gen. Bala. Bala mga tangay. Hindi makapasok. Oh, si tayo ngayon, Jack. Uy. Ayna, sumbon. Salaksak, Jack. Kundi sabi ko lang mga tagdanda ko lang live streaming, Paulon. Salak. Mga tangay, salaki, Jack. Luwan. Mga tangay, kayo ata. Eliminata, Jack. Eliminata. Ala tambak. Allah. Tahun tidak. Saya. Panis. Good.
bala. Ha? Ini dari si Inom po. Tira. Tira. Pero kiri pa na kayo ko. Mga tanga iba wag. Sejak las. Ah, kau sen. Kau sen, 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 kau sen. K